Цӕрынӕн ӕмӕ рӕзынӕн цы сфӕлдыста, зӕххы бӕркадӕн цы хорздзинӕдтӕ радта, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр ис йӕхи хъӕлӕс. Тӕдзынӕджы уынӕрӕй райдайы уалдзӕг, хурыскаст цъиуты цъыбар-цъыбур, дымгӕ ӕмӕ сыфтӕрты сыбар-сыбурӕй. Ӕрвон тыгъдад та йӕ нуазӕн зӕххӕн дӕтгӕйӕ йӕ барджын ныхас ӕрвнӕрдӕй фӕзӕгъы. Хохӕн йӕ маст дӕр ӕмӕ йӕ уарзт дӕр ӕхсӕрдзӕны хъазты уынӕргъын у. Хъӕлӕс дӕр, дам, уды кондмӕ гӕсгӕ у фӕзӕгъынц. Фӕлмӕн хъӕлӕс ӕхсызгондзинад хӕссы зӕрдӕмӕ, цардбӕллонӕй кӕны. Доны ртахы хуры тын куыд фенӕн ис, афтӕ фӕлмӕн уыд Уӕрӕсейы сгуыхт ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕмон артист Балаты Валодяйы хъӕлӕс. Ӕмӕ йӕ сывӕллонау рӕвдаугӕ Мады армийӕ хъӕбулӕн фӕндаг у ӕмӕ дзы ды макуы цу фӕдагурӕн. Хорз зонгӕ уыдыстӕм. Уый тыххӕй ма ӕз иу заман куыстон радиойы ӕмӕ мӕ кӕрӕдзиуыл арӕх ӕмбӕлдыстӕм, йӕ ӕххуыс-иу нӕ бахъуыди. Мӕ ахӕм уӕздан уыдис ӕмӕ йӕ зарджытӕн гонорартӕ никуы бадомдта, никуы кой дӕр никуы бауагъта. Гыццыл радио нӕм уыди, уымӕй куы фехъуыстон-иу, уӕд кӕугӕ дӕр-иу скодтон. Ахӕм дзӕбӕх лирикон зарджытӕ кодта Баллаты Валодя. Куыд рӕзгӕ цыдтӕн, афтӕ мӕ сӕры диссаг хъуыдытӕ уыди. Гъер Баллаты Валодяйы уарзын ӕмӕ йыл искуы куы фембӕлин. Стӕй уый фӕстӕ ма мӕм ахӕм хъуыдытӕ уыди мӕ Гӕздӕнты Булаты дӕр афтӕ уарзтон, уыимӕ дӕр куы фембӕлин. Мамсыраты Тасолтаны дӕр афтӕ уарзтон. Скъола фӕдӕн ӕмӕ бацыдтӕн музыкалон училищемӕ. Ахуыр кодтон, афтӕмӕй та кусын райдыдтон Терк, зӕгъгӕ, ансамбль профтехобразование хуынди уӕд. Ӕмӕ уым райдыдтон фӕндырдзӕгъдӕгӕй кусын. Мӕ нӕ зыдтон, Баллаты Валодя дӕр уым кусы, уый. Ӕмӕ дын иу, иу хатт изӕрӕй мӕ дын ӕрбацыди, ӕмӕ йӕ фӕстӕ ӕрлӕууыдтӕн, ӕмӕ йӕм къахӕй сӕрмӕ кастӕн. Ахӕм дзӕбӕх лӕг, ахӕм рӕсугъд, уӕздан лӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы фӕндырдзӕгъдӕджы дӕр тынг фӕндыди йемӕ бакусын ӕмӕ уӕдӕ Мыстулаты Ирӕимӕ цы репертуар скодта, мӕхицӕн хӕсыл нымадтон, цӕмӕй алы цагъд дӕр, алы зарӕг дӕр базонон йӕ уый. Фӕлӕ мӕм Валодя ахӕм диссаг касти уый тыххӕй, ӕмӕ адӕмӕн, цыма мӕнӕ алы хӕдзарӕн дӕр йӕ бинойнаг уыди, иууылдӕр ӕм ахӕм цӕстӕй кастысты. Ирыстоны зын ссарӕн у ахӕм адӕймаг, ӕмӕ Балаты Валодяйы сфӕлдыстадимӕ зонгӕ чи нӕ у. Нӕхи Валодя, афтӕ-иу ӕй хуыдтой фырбуцӕй сӕ уарзон артист ӕмӕ зарӕггӕнӕджы. Цыты уазӕг уыд налкӕйы хӕдзары дӕр. Йӕ фӕлмӕн зардӕй буц кодта адӕмы. Хиуарзондзинады хъузджы никуы бацыдис Баллаты Валодя, суанг хъуыстгонд артист куы сси, гъеуӕддӕр. Уӕдӕ фӕзминаг уыд сӕ цард йӕ бинойнаг зындгонд артисткӕ Икъаты Бертӕимӕ дӕр. Куыд фӕзӕгъынц, ӕмӕ ойӕ фӕцардысты. Ӕз фӕцардтӕн семӕ иу 20 азмӕ ӕввахс Валодя ма цалынмӕ гасыди, уӕдмӕ. Ӕмӕ Тейы куыд фӕлмӕн уыдис, сценӕйыл куыд уарзын кодта йӕхи, бинонты хсӕн дӕр афтӕ уыдис, фӕлмӕн зӕрдӕ, хъӕрӕй ныхас дӕр нӕ кодта, хъӕрӕй ӕрмӕстдӕр заргӕ кодта. Иу райсомӕй рацу-бацу кодта фатеры ӕмӕ-иу зарыди, исты зарджытӕ кодта, йӕ хъӕлӕс цӕттӕ кодта. Ӕмӕ йодон бирӕ хӕттыты дзырдтон, фӕлӕ уӕддӕр лӕууынц зӕрдыл. Ногӕй цы рымысдзынӕ, ӕвӕццӕгӕн, цы уыди ӕрмӕстдӕр дон ис радзурӕн. Хохӕй Джызӕлмӕ ардӕм куы цыдысты цыппар ӕфсымӕрӕй, мӕ уыцы заман уыди ахӕм хъуыддаг, куы цӕуай, хъӕумӕ куы цӕуай, уӕд хъӕуӕн куывд скӕ. Ӕмӕ ӕрцыппар ӕфсымӕры дӕргъӕвсӕй рахӕцыдысты мӕ куывд скодтой ӕнӕхъӕн къуыри. Стӕй, дам, куывд куы фӕци, уӕд, дам, хъӕухицаумӕ хистӕр бацыди ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы, кӕм ӕрбынат кӕнӕм. Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы, нӕ уын дӕттын бынат. Цӕуыннӕ дӕттыс? Нӕ дӕттын. Омӕ, зӕгъгӕ, кӕс, цӕуыннӕ дӕттыс? Нӕ дӕттын. Омӕ мӕнӕн, дам, куывды назӕн нӕ радтат. Мах, дам, хистӕртӕм бацыдыстӕм, раарфӕ кодтам, бузныг сын загътам кӕстӕртӕн, нуазӕнтӕ бахастам. Ды та кӕцырдыгӕй нуазӕнмӕ бар дарыс, нӕ зонӕм. Мӕ хистӕр загъта, бӕхтӕ сифтыгъдут ӕмӕ горӕтмӕ цомут. Бирӕ фос сӕм уыдис. Мӕ ӕрбацыдысты мӕ мӕнӕ ам ӕрбынат кодтой. Валодяйы фыд Давид ӕмӕ мӕ фыдыфыд Темыр, уыдон дыууӕ фсымӕрӕй, иннӕ фсымӕр та сарӕзта ГМТ-йы дӕлейы хӕдзӕрттӕй, мӕ афтӕмӕй ӕрцардысты. Иу ран ӕрбынат кодтой, стӕй хӕст куы райдыдта, ӕмӕ нӕ уӕд нӕ фыд Тырсымӕ аласта. Уым та мӕ мады бинонтӕ уыдысты, Берозтӕ. Ӕмӕ уырдӕм ацыдыстӕм. Стӕй немыц куы атардтой, уӕд фӕстӕмӕ рацыдыстӕм. Мӕ уарзон хъӕубӕстӕ, мӕ райгуырӕн хъӕу, Ныр цалдӕр азы ӕз нал федтон дӕу. Уӕ уарзон ныййарӕг, уӕ ме схӕссӕг мад, Кӕд арӕх нӕмын фӕкӕныс ӕнкъард. Ацы зарӕг куыд райгуырд, уымӕй мӕн арӕх фӕфӕрсынц адӕм. Ӕз Кодсаты Мухарбеджы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын бирӕ уарзтон. Уӕлдай тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Мухарбеджы ӕмдзӕвгӕ «Хъӕмӕ». Уый цыма сӕрмагондӕй зарӕгӕн фыст уыд, афтӕ мӕм фӕкаст. Хъуыды кодтон, цавӕр мелоди ныссарон, ууыл. Ӕрлӕууыд мӕ зӕрдыл ансамблы фӕндырдзӕгъдӕг Гиоты Георгийы туаллаг цагъд. Афӕлвӕрдтон ӕмӕ кӕрӕдзийыл тынг хорз бадтысты мелоди ӕмӕ ныхӕстӕ. Уый уыдис 1945 азы. Фыццаг хатт ӕй азарыдтӕн радиойы. Фӕндыры мын цагъта Икъаты Серафин. Зарӕг адӕмы зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыд, ӕмӕ ӕдзух радиомӕ ӕрвыстой сӕ курдиӕттӕ. Уӕд зарджытӕ магнитофоны пленкӕйыл нӕма фыстой, ӕмӕ зарын хъуыд студийӕ. Афтӕ бирӕ хатт-иу уыд, ӕмӕ-иу студийӕ ӕддӕмӕ нӕма рацыдыстӕм Серафинимӕ, афтӕ-иу ӕй адӕмы курдиӕттӕм гӕсгӕ ногӕй азарыдтӕн. Кӕцыфӕнды концерт дӕр уӕд, горӕт уа, хъӕу уа, мӕн адӕм ацы зарӕг ӕнӕзаргӕ никуы ныууагътой. Байхъуысы уынгӕй къӕхты хъӕр ныхасы, Ӕрхӕццӕ мӕ хъӕбул, фӕзӕгъы сӕвастӕй. Уӕд фӕндагмӕ арӕх фӕцӕуыс уынӕгӕй. Кӕд искӕцӕй уаид мӕ хъӕбулы зынагӕй. Фӕзӕгъыс, фӕлӕ та ӕнкъардӕй хъӕмӕй Ӕрцӕуыс дӕ зӕрдӕ ӕхсайы мӕнмӕ. Уӕ ма тыхс, ныййарӕг, уӕ ма кӕн ӕнкъардӕй. Ӕнӕ дӕу мӕнӕн дӕр нӕу адджын мӕ цардӕй. Дӕ саггуырды ма тӕрс, нӕ фесӕфт кӕмдӕр. Зындзынӕн дӕм иу бон нӕхимӕ ӕз дӕр. Зындзынӕн, зындзынӕн ӕмӕ та мӕ мады. Арвитдзыстӕм хъӕлдзӕг махимӕ нӕ цардӕй. Валодя тынг зыдта, кӕцы зарӕгыл фидауы, кӕцы зарӕг раргом кӕндзӕнис адӕмы хсӕн. Ӕмӕ иууылдӕр йӕ репертуар сты уыцы зарджытӕ. Мӕнӕ Ира мын ӕй дзырдта, мӕнӕ писмо мадмӕ чи у, уыцы зарӕг, дам, ног скодтон, мӕ, дам, ын ӕй амонын, мӕ, дам, йӕ цӕссыг руади, мӕ, дам, цы, дам, кӕныс, Валодя, мӕ, дам, Мӕ къухы, дам, куы нал бафта ацы зарӕг азарын, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, цытӕ дзурыс, скӕндзыстӕм, дам ӕй. Мӕ, дам, ӕй стӕй куы азарди, бауагъта дзы уд, мӕ ма мӕнӕ Иры мын ӕй амыдтагсмӕ. Салам дӕуӕт мӕ райгуырӕн хӕхбӕстӕй, ӕнӕниз у мӕ ныййарӕг мӕ мад. Куыд бадынц музыкӕ ӕмӕ ныхӕстӕ, уый диссаг у. Цӕгъдын дӕр гъеуӕд райдыдтон, гъе уыцы зарӕг, мады зарӕг куы фехъуыстон, уый та афтӕ уыди, мӕ къласы бадтӕн ӕмӕ сыхӕгтӕм радио ӕмӕ дзы уыцы зарӕг кодта мӕ уарзон ныййарӕг, мӕ райгуырӕн. Ӕмӕ гъеуый мӕ зӕрдӕйы ныггӕпп кодта, Пианинойы дӕр ӕй бавзӕрстон, ам уже горӕты куы уыдтӕн, хъӕу нӕм мын нӕ уыди, пианинотӕ кӕм уыди, фӕлӕ цыдӕр казан, саст казан фӕндыр уыди. Мӕ дзы цӕгъдӕн дзы нӕ уыди, фӕлӕ дзы уӕддӕр рацагътон. Ныр дӕр ӕй фӕкӕнын ӕмӕ йӕ тынг уарзын. Сывӕллонмӕ уыдтӕн, мӕнӕ афтӕмӕй хер Хъахъхъӕдурмӕ хъӕумӕ ӕрластой концерт, мӕ дзы уыдысты Баллаты Валодя, Мыстулаты Иринӕ, Медойты Светланӕ, Бирӕ кӕй уарзынц адӕм, мӕ гъер ысцыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн, иу фӕндзӕм-ӕхсӕзӕм къласмӕ ӕмӕ концерты бадтыстӕм ӕмӕ кастыстӕм ӕмӕ ӕппӕт дӕр нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, фӕлӕ Баллаты Валодя куы рацыди, уӕд ӕм афтӕ каст ӕмӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын, ӕз дӕр афтӕ зардзынӕн куыстынджырон уӕд. Чи нхъӕл уыди уый, ӕмӕ мӕ ахуыргӕнӕг суыдзӕнис йӕхӕдӕг Мыстулаты Иринӕ. Кусын куы райдыдтам репертуарыл, уӕд фыццаджыдӕр райдыдтон мӕ аивады фӕндаг Баллаты Валодяйы зарджытӕй. Уымӕн ӕмӕ Ира ахӕм стыр аргъ кодта Валодяйӕн, йӕ зарджытӕн, йӕ аивадӕн, ӕмӕ мын загъта, скӕнӕм Баллаты Валодяйы репертуарӕй цалдӕр зарӕджы, зӕгъгӕ, ӕмӕ фыццаг куыстам зарӕг Азауыл. Дарддӕр ма афтӕ дарддӕр зарджытыл куы куыстам, уӕд мӕ фӕндыди бахӕссын мӕн дӕр мӕхи ахорӕнтӕ уыцы зарджытӕм, фӕлӕ мӕ Ирӕ нӕ бауагъта, ӕз дӕр дыууӕ нӕ загътон Ирӕйы ныхасыл, цӕмӕй Хёсы зарджытӕ баззайой, мӕнӕ сӕ йӕхӕдӕг куыд зарди Валодя Хёсы хуызы, ӕмӕ абон дӕр Хёсы хуызы сты ӕмӕ сӕ адӕм Хёсы хуызы уарзынц. Кӕцыдӕр зарӕг уӕлдай адджындӕр вӕййы, адӕймагӕн уӕлдай хӕстӕг, Ир мӕнӕн уӕлдай уарзондӕр зарӕг сси репертуарӕй Азау рӕсугъд. Адӕмӕн уарзон ӕмгӕрттӕн адджын уындӕй гуырвидауц куысты фӕзминаг Дӕ сӕрӕндзинад Азау рӕсугъд Иры чызджытӕн вдисӕн фӕзминаг. Дарӕхстдзинад дӕ уӕнгты хъару Иры фӕсивӕд зарджыты зарынц Дӕ цӕстмӕ кусгӕйӕ сагсур фӕсивӕд Куысты цырынмӕ сӕ удтӕ хъарынц. Тынг цымыдисаг дӕр ма мӕм кастис, зӕгъын, Хермы куы фехъусид йӕ зарджытӕ заргод, зӕгъын, цымӕ цы зӕгъид, куыд зӕгъид, цы аргъ раттид. Хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодта, иу хатт Иринӕимӕ зарыдыстӕм, уый фӕстӕ мын загъта Ирӕ, йӕ зӕрдӕмӕ, дам, фӕцыди. Валодя репертуар тынг аив рӕсугъд зарыдис Гӕджынаты Руслан. Тынг стыр аргъ кодта уый дӕр Валодяйы курдиатӕн ӕмӕ Ирӕимӕ дӕр сын уыдис иумӕйаг зарджытӕ ӕмӕ Валодяйы-иу кӕддӕриддӕр бафӕрс, худгӕ дӕр ма-иу кодта. Валодя ой та цавӕр адӕймаг у? Мӕ-иу загъта, цытӕ дзурут, уый тынг хорз адӕймаг у, уымӕй хуыздӕр адӕймаг нӕй. Афтӕ ӕз ӕй цас зонын, ой бӕрц ахӕм уӕзданӕй фӕцарди, Валодя чи у, уый. Гъер зӕгъдзынӕн концертты тыххӕй. Хъӕуты-иу концерттӕ куы лӕвӕрдтам, уӕд-иу автобус куы рлӕууыди, мӕ-иу Валодяйы каудтой адӕм, уӕд-иу тӕхын райдыдтой, нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй кӕрӕдзийӕн-иу хъусын кодтой, Баллаты Валодя нӕм ӕрцыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу тахтысты, концерт-иу нӕма райдта, уӕддӕр-иу автобустӕй афтӕ ракӕс-бакӕс кодтой, Валодяйы-иу агуырдтой. Йемӕ-иу концерт куы уыди, уӕд-иу азарыдаид иу ӕхсӕз зарӕджы дӕр, авд зарӕджы дӕр. Уӕддӕр ма-иу сценӕмӕ схызтаиккой, мӕ-иу афтӕ ӕрхӕцыдаиккой, мӕ-иу загътаиккой, Валодя, цалынмӕ ма нын цы зарӕг акӕнай, уӕдмӕ дӕ нӕ ныууадздзыстӕм, зӕгъгӕ. Йемӕ-иу худын райдыдта ӕмӕ та-иу ма-иу цы гӕнӕн уыди. Иу рӕстӕг цардыстӕм иу районы. Ӕз-иу скъоламӕ цыдтӕн ӕмӕ та-иу фембӕлдтӕн Институтмӕ цыдтӕн, куыстмӕ цыдтӕн, мӕ та уый дӕр куыстмӕ цыди. Афтӕ-иу кӕрӕдзийыл ӕмбӕлдыстӕм мӕ-иу куы сымбӕлдтӕн, уӕд-иу мын ӕхца ма радта кино. Мӕнӕ дын ӕртӕ сомы, мӕнӕ дын фондз сомы, ӕмӕ мыл афтӕмӕй мӕ цӕстыл уайы. Хереу сывӕллӕттимӕ бацыдтӕн, уӕд ма мын гыццылтӕ уыдысты ӕмӕ репетицимӕ-иу куы бацыдтӕн, уӕд мӕнӕ цыма сӕхи баба уыди, афтӕ сыл-иу бацинтӕ кодта. Никуы йӕ федтон, мӕнӕ искӕй кой ракӕн, мӕнӕ афтӕ хорз нӕ залы ӕви зары ӕви куыддӕр алкӕй дӕр ӕппӕлгӕ кодта, рӕвдаугӕ ныхас кодта. Ӕмӕ нӕ зивӕг кодта, дуканимӕ дӕр-иу ауади мӕ-иу ӕхсыр дӕр ӕрбахаста. Тынг ӕххуыс уыдис иу ныхасӕй хӕдзары мидӕг. Сывӕллӕттимӕ дӕр уыдис лымӕн ӕмӕ лӕппутимӕ уӕлдайдӕр мӕ-иу загъта, мӕнӕ ма гыццыл куы фестырдӕр уаиккой, мӕ къухтӕ сӕм куыд ӕххӕссой, афтӕ, уӕд-иу семӕ тезгъо кӕнин. Ӕмӕ кодта, арӕх нӕ, фӕлӕ иу дыууӕ хатты атезгъо кодта семӕ. Сывӕллӕттӕн сӕ хистӕр Наташӕ арӕх ацыдис, акодтой йой семӕ Хуссармӕ гастрольты куы цыди театр, уӕд. Ӕмӕ иу хатт афтӕ гастрольты уӕвгӕйӕ, гыццыл ма уыди, ӕвӕццӕгӕн, уый цыппар-фондз азы. Ӕмӕ театры бынӕй вестибюлы уыдис Ленины стыр бюст. Ӕмӕ Наташӕ уым рацу-бацу кӕны ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы Бертӕ кӕд ӕрцӕудзӕн, уымӕ. Ӕмӕ театры артисттӕй Гуыссауты Светланӕ уыимӕ лымӕн уыдысты. Ӕмӕ уый дӕр ӕрцыдис ӕмӕ Наташӕимӕ цыдӕртӕ ныхӕстӕ кӕнынц мӕ йӕ фӕрсы, ай чи у, уый зоныс? бюстмӕ амонгӕйӕ. Ӕмӕ Наташӕ афтӕ, зонын. Ӕмӕ, дам, чи у? Мӕ ныр нӕ зыдта, кӕцӕй йӕ зыдта. Ӕмӕ хъуыдытӕ кӕнын куы райдыдта, уӕд ын Света афтӕ, Владимир Баллаев, загъта Наташӕ. Володяйы зӕрдӕмӕ нӕ цыдис сывӕллӕттӕм-иу хъӕрӕй куы дзырдтам, куы сӕм-иу загъд кодтам, уӕд-иу ӕмӕ-иу Бертӕ загъта, сӕхи сывӕллӕттӕм дӕр кӕй нӕ уагъта загъд кӕнын, уый. Ӕмӕ куыд диссаг у, абон се ппӕтӕн сӕхицӕн ис сывӕллӕттӕ, ӕмӕ сӕм уыдон дӕр хъӕрӕй нӕ дзурынц, нӕ загъд кӕнынц сӕ сывӕллӕттӕм. Валодяйы не фсымӕр Боря директорӕй куыста совхозы. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, Виктор, институт куы фӕуай, уӕд макуыдӕм ацу, мӕнмӕ рацу кусынмӕ. Мӕ куы фӕдӕн сельхоз, уӕдмӕ йедмӕ Чиколамӕ рвыстой ӕмӕ зӕгъын, ӕз Чиколамӕ нӕ цӕуын, цӕуын Рязанмӕ ӕмӕ ацыдтӕн. Мӕ мӕ фермӕйы хицау скодта Боря. Мӕ вот фермӕйы куыстон. Иу рӕстӕджы ӕз отпуск ацыдтӕн ӕмӕ мӕ фӕстӕмӕ ӕрбацӕуынмӕ зарӕг Мысулаты Ирӕ бацӕттӕ кодта. Мӕ ныхӕстӕ кӕмдӕр бакасти, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Мӕ уыцы ныхӕстӕ, дам, адӕмон мелодиты бирӕтимӕ бадынц, мӕ дзы хуыздӕр чи фӕкасти, уый равзӕрста. Мӕ йӕ азарын кодта Балаты Валодяйӕн. Хъырнджытӕ дӕр ын ссардта йӕхӕдӕг. Суанты Феодор. Ноджыдӕр Хъуылаты Елхъан, Бӕцӕзаты Юри ӕмӕ Мукагъаты Петр. Ӕмӕ мын ӕй ацагъта мӕ кусӕнуаты, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕцыдис. Уымӕн бакӕсай кӕйдӕр къӕсӕрӕй, ӕппынӕдзухдӕр ӕз уымӕй тарстӕн. Мӕ зонд фӕлидздзӕн мӕнӕн мӕ сӕрӕй, мӕ зӕрдӕйӕ та нӕ лидзӕн уарзтӕн. Мӕ мӕнӕ уыцы зарӕджы ахӕм ныхӕстӕ ис, Валодя кӕй азарыди, Мӕ зонд фӕлидздзӕн мӕнӕн мӕ сӕрӕй, мӕ зӕрдӕйӕ та нӕ лидзӕн уарзтӕн. Ме рдхӕрдтӕй иу зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди мӕ былысчъилхуызӕй йӕ фысты кӕмдӕр бакастӕн, кӕд та мӕ сӕрызонд сӕрӕдтӕмӕ кӕцӕй фӕцӕудзӕни, ӕндӕр. Мӕн мӕхӕдӕг дӕр фыстӕй дзуапп радтон, зӕгъын, Къостайы ныхмӕ дӕр уӕд радзурдзӕй, мӕ дӕ дзыхы дзырды нӕ рӕдыд ныццӕвы зӕрдӕйы кӕрон. Мӕ зӕгъын, уымӕн дӕр цӕуын дӕ дзыхы дзырдетты ма ӕндӕр дзырд цавӕр вӕййы. Нал зӕгъын, мӕнӕ ирон адӕмон зарӕг. Гал ма мын ӕвӕр хуымы гал, кӕсгон гал, дам, нал хӕцы, ба ма мын акӕн дзыхы ба. Мӕ зӕгъын, уымӕ дӕр фӕкомкоммӕ уыдаис, мӕ зӕгъын, загъта, ӕз дзыхы ба йеддӕмӕ ма ӕндӕр цавӕр ба вӕййы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыцы зарӕг адӕм зӕрдӕмӕ фӕцыди. Тӕккӕ мӕ радиойы арӕх нал зарынц, фӕлӕ йӕ рӕстӕджы зарыдысты. Адӕмон зарӕггӕнджытӕ дӕр ӕй зарыдысты. Туаты Дауыты Пашайы фӕндон. Ахӕм дӕргъвӕтин цӕрӕнбон иунӕг комедийӕн дӕр нӕ уыд сценӕйы. 10 ӕмӕ 40 хаттӕй фылдӕр рахызт сценӕмӕ Ӕхсарбеджы ролы Баллаты Валодя. Ӕмӕ Къостайы загъдау йӕ зард нӕ фенад, йӕ кафт нӕ фегад. Бирӕтӕ йӕ нӕ зонынц, Валодяйы ацы пьесӕ кӕй ныззарын кодта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сси Иры булӕмӕргъ. Ӕррайӕ фӕстӕ куы зилы нӕ дзугтӕ, Ӕрцӕут, хӕлӕрттӕ, ӕрцӕут мӕ размӕ, Ӕмӕ гарӕн йӕ сагъӕс фӕсурут цӕйдармӕ. Балаты Володя ирон театры баззади куыд лирикон актер, афтӕ. Уарзондзинад Володя куыд хъазыди сценӕйы, Афтӕ бирӕ актерты бон нӕу. Фӕлӕ ӕппӕт разӕй бирӕ зарджытӕ кӕм уыдис, ахӕм спектакль уыдис Фӕсефӕндон. Райгуырди Фыдыбӕсты хӕсты заман. Бирӕ фӕкуыстам уыцы спектакль. Балнаты Володя ӕмӕ Икъаты Серафин цы зарджытӕ кодтой, Серафин цагъта фӕндырӕй, Баллаты Володяйӕн зарыд, Уый уыдон, уый диссаджы сценӕтӕ уыдысты уыдон. Ӕмӕ сӕ адӕм афтӕ бауарзтой, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уыцы зарӕджы тыххӕй бирӕтӕ цыдысты спектакль фенынмӕ. Горӕты фембӕлдтӕн чызгыл зӕрдӕмӕ тынг арф ныхас. Ныр ӕмӕ рдоммӕ курынмӕ цӕуын, уым ис йӕ хӕдзары фыст. Амондмӕ разӕй бӕллыдтӕн, сагъӕстӕй зӕрдӕ куы тыхст. Уалынмӕ сау рӕсугъд чызгай фӕзындтӕ, фенцад мӕ зӕрдӕйы рыст. Иуахӕмы Мызурмӕ аластам концерт, ӕмӕ адӕм сымбырд сты. Валодяйӕн-иу хъӕбыс акӕнон, Валодяйӕн салам радтон ӕмӕ нын Валодя кӕд йӕ къухӕй ныффысса, мӕнӕ автограф кӕй хонынц, ахӕм. Ӕмӕ йӕм-иу афтӕ слӕууыдысты, ӕмӕ Иу йӕхӕдӕг дӕр зӕрдӕбын ныхӕстӕ кодта, стӕй-иу Валодяйы тыххӕй уыйас хуынтӕ фӕцыди, хуынтӕ. Мӕ-иу йӕхӕдӕг ныфсӕрмы мӕ та алы ран дӕр-иу афтӕ дзырдта, Аллах, Аллах, уӕлдай кад, уӕлдай буц нын кӕнут темӕ, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, махӕн уый нӕ куыст у, мах хъуамӕ нӕ куыст бакодтаиккам ӕмӕ ацыдаиккам, фӕлӕ нын диссаджы гъдау, диссаджы кад кӕнут ӕмӕ гъемӕ уӕхи дӕндӕгтӕй фондзыссӕдз азы сӕкӕртӕ хӕрут, зӕгъгӕ. Хистӕртӕн зӕгъы нӕ зӕрдӕ, сабиты хуртӕй цӕрут, уӕхи дӕндӕгтӕй сыхӕртӕ, фондзыссӕдз азты хӕрут. Дидинджытӕ хоны, дидинджытӕ нымӕт, Тынг куыстуарзаг адӕймаг уыдис ӕмӕ-иу цыфӕнды афон куы рбацыди изӕры театрӕй кӕнӕ хъӕутӕй искуыцӕй, уӕддӕр-иу райсомӕй ӕхсӕз сахатыл фестади ӕмӕ йын цӕхӕрадон уыди ӕмӕ-иу хион балӕууыди. Цӕхӕрадоны фылдӕр дыргъбӕлӕстӕ уыдис. Фӕлӕ дзы уӕддӕр цыдӕртӕ зайын дӕр кодта, халсартӕ дӕр гыццыл уыдис, фӕлӕ фылдӕр дыргъбӕлӕстӕ, гагадыргътӕ ӕмӕ-иу фӕззӕг куы рхӕццӕ ис, уӕд фӕткъуытӕ дӕр уӕрста. Йӕ дзыппӕй фӕткъуытӕ ма сиса, мӕ-иу загъта, адон, адон мӕхицӕдӕг ӕродӕй сты. Фӕткъуытӕ-иу райуӕрста, стӕй та-иу къафеттӕ райдыдта йӕ дзыппӕй исынмӕ та-иу ӕмӕ ныуудзыхтӕ раадджын кӕнут, зӕгъгӕ, ахӕм фӕлмӕнзӕрдӕ Валодя уыди. Валодя Зоя царды мидӕг тагъд-тагъд дзырдта, фӕлӕ заргӕ-иу куы кодта, уӕд-иу зӕрдӕмӕ афтӕ бахъардта, мӕ-иу йӕ тагъд ныхасы хъӕд цыдӕр фӕци. Цӕгат Ирыстоны телеуынынады аивадон къӕбицы ӕфснайдӕй лӕууы киноныв. Ӕвдыст дзы цӕуы хистӕр фӕлтӕры артистты фембӕлд. Семӕ Балаты Валодя дӕр. Киноныв ист ӕрцыдис журналист Хостыхъоты Ира ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Темыраты Дауыты руаджы. Техникон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кинонывмӕ фау ӕрхӕссӕн ис, фӕлӕ уый хыгъд дзы ис хъӕрмуддзинад ӕмӕ рӕстӕджы комулӕфт. Цӕмӕй артистон бӕрзонд сисӕм, бӕрзонд ӕй тыххӕй. Театр хъахъхъӕдтам. Театрон хъахъхъӕдтам. Стӕй йӕхимӕ ницы кодта. Ӕрмӕстдӕр театрмӕ кодтам, ӕрмӕстдӕр цӕмӕй театр, адӕмы театр стыр кафедрӕ у, бӕрзонд кафедрӕ. Нӕ кабазон ӕгъдауыл, цӕсгомыл, ӕфсармыл. Бӕрзонд исынмӕ. Ӕвзагӕн. О, ӕвзагӕн. Уыдон бӕрзонд исынмӕ уыдис, нӕмӕт иууылдӕр уыдис. Ӕхсаймӕ нӕ ницы кодта аивад. Ӕрмӕстдӕр цӕмӕй рӕсугъддӕр уа. Ӕмӕ йӕм мӕнӕ ам чи бады, ныртӕккӕ, Йордан сау зӕрды кӕмӕй зӕгъон, та йӕхимӕ кодта, зӕгъгӕ, ахӕмтӕй. Куы ссыдыстӕм ардӕм, уӕд адӕм тынг, тынг, тынг уый тыххӕй мӕ фыццаг театрмӕ куы нӕ фӕлӕ хъӕутӕм цӕуӕг байдтам, уӕд нӕ уыдис гом машинӕ ездыстӕм. Афтӕ сбадтыстӕм гом машинӕ, нымӕт исты хъӕмпи байдтам, хъӕу кӕм уыди клуб, БМК-мӕ Дигорӕ уыдис клубтӕ, ӕндӕр клуб Сараты, мӕзджытты, ахӕмтты куыстам. Фӕлӕ уӕддӕр адӕм Дӕ ныхас, дӕ ныхас дын нӕ рох кӕн. Ӕз ӕртын фарӕстӕм азы уӕм ӕрбацыдтӕн хӕрзгыццыл лӕппуйӕ, мӕнӕ мӕ пъирозни дӕр Зонӕм, зонӕм. Ӕмӕ дын дӕ ныхас никуы ферох кӕндзынӕн. Уазал къӕс-къӕс кӕны кӕнӕ ӕмӕ уӕле грузовиччы бадӕм фӕсте хистӕртӕй разӕй сбадтысты. Мӕ тай дын афтӕ. Йа, Хуыцау, ацы цард нын нӕ къухӕй макуы аппар. Ӕмӕ мӕгуыр Варя рухсаг кабинӕмӕ Хуыцау дын дӕ фен. Хуыцау дын афтӕ кӕны. Ай ма ӕвзӕр цард у, зӕгъгӕ. Бафсидӕны ныхас. Хъазы кодтам, стӕй фӕлӕ уӕддӕр уыцы зынӕвӕрдтӕ уыди, кӕй зӕгъын хъӕуы. Ну, ӕппӕт режимты ногӕй ногӕй едини дзурын. Еребаснамӕ хулысугты арт бакодтой, цъыс-цъыс кодтой, цъыс-цъыс кодтой, мах фестӕм уыди рахъӕр кодта. Афтӕ сценӕ кӕрӕдзи ком кӕрӕдзи нӕ уыдтам. Балаимӕ бирӕ, бирӕ, бирӕ уӕздандзинӕдтӕ ӕмӕ хорздзинӕдтӕ уыдис. Никуы сӕ ферох кӕндзынӕн. Уӕздандӕр йӕхицӕй адӕймагӕн скӕнӕн нӕ уыдис. Первая репетицийы уыдис Тотиеваимӕ фембӕлд ӕмӕ йын хъуамӕ бакодтаид. Йемӕ йӕ удӕй бацыди. Уый нӕ бакӕндзынӕн, ӕнӕуый уӕд цыдӕриддӕр фӕнды, уый бакӕндзынӕн. Уый мӕ сӕрмӕ не схӕсдзынӕн. Чидӕртӕ, дам, мӕ фендзӕнис, ӕмӕ мӕнӕ худинаг у, зӕгъгӕ, загъта. Уӕд ӕфсӕрмы кодтой. Валодя бинонтӕ рӕгмӕ скодта. Ӕмӕ иу мӕ фыд мӕ фыд ын иу фӕдзырдта, Валодя, ус цӕуыннӕ курыс, ус цӕуыннӕ курыс. Ӕмӕ уӕд Бертӕйыл фембӕлдис мӕ иумӕ куыстой театры мӕ иумӕ фӕцардысты тынг дзӕбӕх. Дыууӕ сывӕллоны сын Алик ӕмӕ Наташӕ. Бертӕимӕ кӕрӕдзи афтӕ хорз ӕмбӕрстой, ӕмӕ дзурын дӕр сӕ нӕ хъуыди. Афтӕ-иу цӕстӕнгасӕй дӕр бамбӕрстой кӕрӕдзийы. Иу хатт мӕм ӕрбацыди, афтӕ зӕгъы, ма, дам, ацы зарӕг ӕз зарын, фӕлӕ, дам, мӕ ныхӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц. Мӕ, дам, сын ног ныхӕстӕ куы ныффыссис, зӕгъгӕ. Мӕ стыр хъыгагӕн, мӕ бон нӕ баци йӕ курдиат сыххӕст кӕнын. Ахӕм хабӕрттӕ ма Мӕдинӕйы дӕр Хъаныхъуаты Ларисӕмӕ ӕнхъӕлмӕ касти зарӕг ныффыссынмӕ. Ноджыдӕр Есенаты Женя дӕр мӕм ӕрбахаста зарӕг мелоди. Мӕ уымӕн дӕр мӕ бон нӕ баци. Мӕ уый фӕстӕ Чыздженты Хсар ныффыста ӕмӕ дзы хорз зарӕг рауади. Валодя-иу куы зарыди, уӕд ахӕм зӕрдӕйы-иу зарыди, нӕ? Мӕ фӕндырӕй дӕр ӕй куыд нӕ ракодтаис ахӕм зӕрдиаг цагъд. Дӕ цагъд дӕр уымӕ гӕсгӕ иу срӕсугъди, ӕвӕццӕгӕн. Ахӕм рӕсугъд зард кодта. Зарӕгӕн йӕ тематикӕ чи уыди, уый йын афтӕ дзӕбӕх рахаста адӕмы размӕ, ӕмӕ мӕнӕ цыма спектакль афтӕ-иу уыди. Низтӕм хӕстӕгдӕр нӕ бауадздзынӕн, мӕ царды хӕрзтӕн дӕу бафсаддзынӕн. Дӕ фӕлмӕн хъӕбыс мӕ уарзты авдӕнӕн, Дӕ рӕсугъд цӕсгом мӕ царды айдӕнӕн. Дӕ зӕрдӕйы хъарм мӕ арты зынг у, Дӕ армы тъӕпӕн мӕ царды фынг у. Ахӕм хуымӕтӕг зӕрдӕйы йӕхи раргом кодта. Мӕ мӕнӕ цыма мӕ рагӕй зыдта, ӕмӕ ӕз дӕр цыма рагӕй зыдтон. Ӕмӕ загъта, алцыдӕр уыдзӕни хорз, алцыдӕр уыдзӕни, ма, ма тыхс, ӕппӕтӕй адӕймаг хӕс нӕ вӕййы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъ, Халымӕ Хъуыбады зоныс? Ӕмӕ Хъуыбады ацагътон, мӕ азарыди. Ма загъта, Аллах, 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 мӕнӕ мын ӕй цы хорз ацагътай, мӕнӕ мын ӕй цы хорз ацагътай, загъта, стӕй та цъӕйдон. Сау хохы сызӕри О, цъайдон кӕсын кӕдӕм кӕсын? Спасибо. Спасибо. Мӕнӕ оркестры артисттӕ иууылдӕр зонынц, цавӕр адӕймаг уыдис. Йӕ адӕймагдзинады тыххӕй нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ Валодя уыдис Ирыстоны ӕппӕты фыццагдӕр лирикон зарӕг чи байгом кодта. Ӕз нӕ дзурдзынӕн куыд актер, цавӕр актер уыдис, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ Пашайы фӕндон куы райсӕм ӕмӕ Ӕхсарбеджы сурӕт куы сарӕзта ӕмӕ Хём цы зарджытӕ кодта, ирон адӕмӕй ӕппӕты фыццагдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ бауарзтой уыцы спектакльмӕ гӕсгӕ. Уыртаты Верӕимӕ сын уыдис бирӕ хъӕлдзӕг дуэттӕ. Кӕд ма йӕ хъуыды кӕныс, мӕ мадӕн Пуховкӕ, мӕ фыдӕн Бухайрах у. Театры иу рӕстӕджы дӕр акуыстон ӕмӕ иу улӕфты рӕстӕг дӕр мын нӕ уыди. Куыддӕр-иу, зӕгъӕм, антракт уыдис, кӕннод та уӕгъд рӕстӕг, цалынмӕ иу ныв цыдис, уӕдмӕ, уӕдмӕ-иу уайтагъддӕр фӕмидӕг кодта гримы бормӕ. Мӕнӕ ма ацы ныхӕстӕм ӕркӕс, мӕнӕ ма афтӕ ӕмӕ Хъӕуы исты ӕфсын хъӕуы, исты зарӕг акӕнын хъӕуы. Йемӕ нӕ куыстон ӕмӕ иу нӕ уыдис ахӕм зал, ӕмӕ-иу куыддӕр Валодяйы ном загътой сценӕйы, уӕд цӕмӕй зал ма сыста. Кӕуын дӕр-иу бирӕ фӕкодта адӕмы, худын дӕр сӕ-иу фӕкодта, Уӕдӕ сӕ-иу арф хъуыдытыл дӕр бафтыдта йӕ зарджытӕй. Мӕнӕ Уырысмӕ Шульженкомӕ Утесов куыд баззадысты, ирон адӕммӕ та, мӕнмӕ гӕсгӕ, Валодя афтӕ баззайдзӕн. Нӕ урс хӕхтӕ уӕгъдибарӕй сӕрыстырӕй кӕсынц, сӕ алы фарс ирон адӕм сӕрибарӕй цӕрынц. О, нӕ цардон, о, нӕ уарзон Ирыстон, фӕрнӕй ӕрвитӕм хъӕлдзӕгӕй нӕ кадджын бӕрӕгбон. Ныккасти хур йӕ зынг цӕстӕй нӕ колхозты бӕстӕм, дӕ райсом хорз нӕ Ирыстон, нӕ райгуырӕн бӕстӕ. О, нӕ цардон, о, нӕ уарзон Ирыстон, фӕрнӕй ӕрвитӕм хъӕлдзӕгӕй нӕ кадджын Валодяимӕ мах цардыстӕм иу хӕдзары. Мӕ фыдимӕ та иумӕ кусгӕ кодтой бирӕ сты. Ӕмӕ уын ныр Валодяйы тыххӕй зӕгъдзынӕн, мӕнӕ махӕн уыди нӕ хистӕр кӕрты. Ӕмӕ уымӕй уӕздандӕр махӕн хистӕр нӕ уыди. Баллады Валодяимӕ ирон театры бирӕ фӕкуыстон. Цагътон ын фӕндырӕй. Уый ахӕм зарӕггӕнӕг уыдис, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ мады дӕр, йӕ бинонты дӕр афтӕ нӕ уарзта, зарын куыд уарзта. Ӕмӕ йӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ йӕ цард уымӕн снывонд кодта. Йӕ рӕстӕджы ӕмдзӕвгӕ дӕр ныффыстон Валодяйӕн. Мӕ дзы мын иу цыппаррӕнхъон бакӕсдзынӕн. Буц зарӕг уӕлӕрвты тӕхын базыдта, зӕрдӕ ӕмӕ базырты ӕзмӕлдмӕ куы фӕхӕссынц сонт зӕрдӕйы базыртӕ, куы фӕхӕссы сонт базырты зӕрдӕ. Стӕй ма дзы мӕнӕ иу тӕхӕн ис уарзты тых, куы бауадзыс ӕхсар лӕгты, чызджытӕн куы разилынц сӕ сӕртӕ, Иры дзыллӕ фестынц уӕд ӕхсарбегтӕ, Иры дзыллӕ фестынц уӕд пашатӕ. Ну, иннӕ рӕнхъытӕ та уӕхӕдӕг бакӕсдзыстут. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕм афтӕ каст, цыма Валодяйы риуы дыууӕ зӕрдӕйы тӕлфыд. Иу лӕвӕрд уыди зарӕгӕн, иннӕ та театры сценӕйӕн. Адӕм дын дӕ удуӕлдай фӕллой, де сконд сурӕт сӕ туг се стӕгӕй рахонӕнт, уӕд ма уымӕй стырдӕр ӕхсызгондзинад цы хъуамӕ уа актерӕн? Саулохты Мухтары комеди «Усгур» уымӕн ӕвдисӕн. Ам Баллайы фырт ӕнтыстджынӕй сарӕзта хилдасӕг Оханӕзы сурӕт. Иу хӕдзармӕ бауайын, иннӕмӕ дӕр фездӕхын, афтӕмӕй сыл ӕрзилын, зилӕг ӕппын нӕ кӕнын. Афтӕмӕй сыл ӕрзилын, зилӕг ӕппын нӕ кӕнын. Ацы хъуыддаг адӕмы ныффастон, афтӕ куыстмӕ цыд, мӕнмӕ дӕр хъуыннар рахӕцын ис. Фӕлӕ ма уыцы графтӕ уымӕ Европо кӕны кӕн Европо, уыл дыууӕ мӕймӕ хъуыннар рахӕсс. Ӕрдӕгдӕсты уатӕм цӕсгом нӕ хъуысы, мӕ кад дӕлӕмӕ цӕуы. Бахицӕттон. Сау тыгасинӕ дӕ, йӕ уый дӕн. Нал мӕ базыдтай? Дӕхи афтӕ сарӕзтай ӕмӕ дӕ лӕджы фырт нал базондзӕн. Цӕй, арфӕ дын кӕн, арфӕ гас, ӕгайтма дын усаг уыдын мардысты. Дӕхӕдӕг дӕр амондджын у. Уӕз дӕу йеддӕмӕ ничи мбары гас. Цы дам цы? Дӕсӕггаг дӕм исыс. Кӕс-ма. Ӕмӕ сты иу мӕртыдзаг. Хуртӕ ӕмӕ цъиуты куы амбырд кӕнысты. Усгур лӕппутӕ хуыс хъӕуа, хуысгӕси. Эй, уӕхӕнӕз, усгуры хъуыддӕгтӕн ӕз дӕр ницы мбарын. Мӕ цы мбары хъӕу, цы гӕси. Уым цы зонын хъӕуы? Фӕстуар сӕхслӕуд скӕн. Кӕд дын исчи удыбӕстыхъен азмӕ бара, уӕд ӕй аназ. Йе стӕй дӕ худы бынӕй чызгмӕ дӕ цӕстытӕ сараз. Куы дӕм ӕрбакӕса, уӕд ӕм дӕ цӕст фӕныкъул. Кӕд дӕ худа, уӕд разы нысан уый. Йе стӕй бацархайгӕ си, цӕмӕй фембӕла хибарӕй. Хибарӕй гӕси, йӕ къух райса йӕ къух, мӕнӕ афтӕ, уӕд йӕ армы тъӕпӕн афтӕ ахъызы кӕн. Кӕд дӕ худа, уӕд хъуыддаг арӕзт, уӕд хъару, уӕд дӕхӕдӕг гӕси. Уӕхӕдӕг, уӕд ацы хъуыддӕгтӕм сарӕхстӕн. О, йе стӕй лӕг хъӕу фӕсивӕд ӕмбырдтӕ кӕндзысты. Чи дӕ цухъхъамӕ кӕсын, чи дӕ хъама, чи та уӕлӕ дӕ сахатмӕ. Э, сахат никӕмӕ равдисдзынӕн. Уӕд та мӕ сахат искӕй къухӕй хаудта, уӕд йӕ афтӕ сыдтӕн. О, стӕй дӕ уӕд фӕлвардзысты хъӕлӕсӕй. Хъӕлӕсӕй? Уӕдӕ уымӕ дӕр сарӕхтдзынӕн. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд сын сӕ хӕдзар хъуамӕ хъӕлӕсӕй сисдзынӕн. О, ахӕм хъӕлӕсын дӕр. Никуы фехъуыстай? Ӕмӕ нын нырма. Театрмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд мын бабар кодтой иу спектакль, иннӕ спектакльмӕ уыдон уыдысты Мады фарн, Усгур Гасийы скъуыддзӕгтӕ, концертон программӕ Суанты Хъазбегӕн, Медойты Светланӕйӕн, Тедеты Алиханов. Ӕмӕ мын куы загътой Валодяйӕн йӕ репертуар Цӕгъдгӕ кодтон Зоя, фӕлӕ сӕ мӕ бон ӕфсӕрмы дзы кодтон, зӕгъын, ӕз Валодяйӕн куыд хъуамӕ ацӕгъдон. Валодяйы, зӕгъын, мын афтӕ бӕлгӕ-иу кодтон йӕ фендмӕ, искуы йӕ хӕстӕгмӕ фен. Йе ставдуртаг чызг нӕма и, сарӕх кӕд, кӕд-иу цӕуыдтам. Ирӕ рухсаг уӕд, тынг мын-иу баххуыс кодта уый дӕр Валодяйы репертуарыл, цӕмӕй хуыздӕр ын цы ацӕгъдон, стӕй спектакльтӕм дӕр цахӕм цӕгъдтытӕ хъуыди, симдӕй дӕр рагон хонгӕ цӕгъдтытӕ ӕмӕ мын Ирӕ мын-иу тынг ӕххуыс кодта. Артистӕн, зарӕггӕнӕгӕн йӕ зарджытӕ куы зарой кӕстӕр фӕлтӕр, йӕ фӕстӕ сӕ зарынц, мӕнӕ сӕ мах дӕр зарӕм, мах фӕстӕ цы фӕлтӕр и, уыдон дӕр сӕ зарынц, уӕдӕ дарддӕр дӕр афтӕ зарысты. Хаттӕй-хатт мӕнӕ фӕстагмӕ кӕмдӕр-иу ӕй фӕтагъддӕр кодта йӕ зарӕг, кӕмдӕр та-иу ӕй фӕеддӕр кодта, фӕцыбырдӕр. Ӕмӕ Удыгас фӕндыры цагъд хорз цӕмӕн у? Ды йӕ хъусыс нӕ, ӕмӕ йын йӕ, йӕ сулӕфтмӕ дӕр ын кӕсы адӕймаг, ӕмӕ йын уыны, куыд зары уый, ӕмӕ йӕ ӕхсын хъуыди уӕд цӕгъдгӕ-цӕгъдын. Ӕмӕ уый федтон Ирӕйыл. Ай, дам, хаттӕй-хатт дам, атагъд кӕны, хаттӕй-хатт дам, кӕмдӕр азы. Ӕмӕ йӕ Ирӕмӕ гӕсгӕ ӕз уыцы сусӕгдзинад базыдтон. Ӕвӕдза, диссаджы зӕрдӕхӕлар уыди Ирӕ. Никуы загъта, мӕнӕ йой уыцы фӕндырдзӕгъдӕгӕн ма бацамонон, зӕгъгӕ, тынг цӕстуарзон уыди. Мин фарасады ӕвдайӕм азы Гаглойты Валодяйы пьесӕмӕ гӕсгӕ Ирон драмон театры ӕвӕрд ӕрцыд спектакль «Иунӕджы кадӕг». Ацы ран Валодя сарӕзта дурзӕрдӕ бирӕгъзонд Хъӕвдыны сурӕт. Куыд фӕзӕгъынц, йӕ кӕрцы хъуынтӕ мидӕджыздӕм уыдысты. Йӕ бонӕй уӕд Хъӕвдын Хуыцауимӕ лымӕндзинад скодта ӕмӕ иу дӕр ныккалдта йӕ хӕрзиуджытӕ, ӕрмӕст нӕ хъуыддагӕй фӕсайдта, ӕвӕстагмӕ фӕкодта. Аххосджын дӕхӕдӕг. Куы нӕ мын ныццавтаис дӕ къахӕй, уӕд ӕвӕстаг нӕ уыдаис. Ауӕй ныхас ӕрмӕст лӕг йӕ бӕхы цал хатты фӕнымы, уал хатты куы ппарай байраг, уӕд бӕхтӕ сыскъуындзӕн сӕ мыггаг. Фӕлӕ кӕд Хуыцау фӕнда, уӕд мӕ хӕдзар фӕзынд ӕфсургъ, ӕмӕ кӕд ныййарид, уадымсӕр нӕлбайраг. Ус курынвӕнд ма скӕн. Бынӕ куыд ӕнхъӕлдтай, ме ппӕт бынтӕн чи хъуамӕ хицау? Куы сыл сирвӕзид уастӕн арт. Кӕд мӕ фӕндтӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуӕд дӕргом, дӕ зӕнӕг мыййаг куы не скӕудзӕн дӕ фӕдыл. Ныллӕууыдтӕ мӕ фӕндон ныхмӕ, дӕ фсинты ласӕд лӕдзӕг. Чи у? Уый! Агуындӕ! О! Дурзӕрдӕ! Куыд схаудта лгъаг ныхас дӕ дзыхӕй? Хуыцауы фӕндыд афтӕ. Ау, дӕ цӕсгом бахордтай? Хъӕвдын дзугтӕ сты ныр ӕвзардзӕн гӕбӕрфыс. Валодяимӕ ӕнӕуи дӕр арӕх ӕмбӕлдыстӕм, куы бахъуыдис, зӕгъӕм, ӕмдзӕвгӕ радзурын, уӕд-иу Валодя мӕнмӕ дӕр фӕдзырдта. Ӕмӕ ахӕм хъӕлдзӕг уыдис, ӕмӕ фӕндагыл дӕр ӕнкъард кӕнын лӕджы нӕ уагъта. Стӕй йыл алы ран дӕр ахӕм зӕрдиагӕй ӕмбӕлдысты, циндзинад сын хаста ӕмӕ йемӕ цӕуын ӕхсызгон уыди мӕхицӕн дӕр. Боря мӕм фӕдзырдта ӕмӕ загъта, Виктор, куыд кӕнӕм, мӕнӕ Валодя хъуамӕ ӕрцӕуа махмӕ, мӕ дам ын цы кӕнӕм. Зӕгъын, дядь Боря, ма тыхс, ӕмӕ фыс балхӕдтон, ӕмӕ иронау куыд ӕмбӕлы, афтӕ скодтон, сӕрбӕрзӕй скодтон ӕмӕ Валодя куы рбацыди, уӕд совхозы адӕм ӕрӕмбырд кодта Боря ӕмӕ ӕнӕхъӕн куывд иууылдӕр ӕрмӕстдӕр-иу дзырдтой «За дядь Володю, за дядь Володю, Мокша река». Поехали туда рыбу ловить. Ӕмӕ лодкӕй цӕуӕм сыгъдӕг дон, ӕмӕ кӕсаг чи у, уый афтӕ зыны. Куы ауыдта, уӕд ӕй къухӕй лодкӕйы ӕмӕ ныххауди лодкӕйы. Йӕ дзаумӕттӕ йын фӕхус кодтам. Уӕдӕ-иу спектаклы куы ныззарыди, тох ныккодта дӕлӕ Германы хӕстмӕ нӕ, ӕнӕкӕугӕ-иу мӕ бон нӕ уыди. Мады фарн диссаджы спектакль уыди. Тох ныккодта дӕлӕ Германы стыр хӕсты. Поэты хъӕбатыр хорз саг хӕстоны, ой, сӕрибарыл хӕцӕд нӕ бӕсты сӕрвӕлтау. Эр мӕхӕдӕг дӕр мӕм ахуыргонддзинад кӕй уыди театралон, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕндыдис, цӕмӕй театрмӕ раздӕхтаин, уый. Ӕмӕ мын иу хатт афтӕ, уӕд та баздӕхӕм ӕмӕ дӕуимӕ Фатимӕйы поэмӕйӕ скъуыддзаг сахуыр кӕнӕм. Ӕз фыд, ды та Фатимӕ. Ӕмӕ фефсӕрмы дӕн, фӕндгӕ дӕр мӕ нӕ кодта, стӕй театры кӕй нӕ баззадтӕн кусынмӕ, уый дӕр мӕ куыддӕр къуылымпы кодта. Ӕмӕ нӕ рауадис йӕ уыцы фӕндон, фӕлӕ йӕ, куыд зӕгъын, афтӕмӕй фӕндыдис. Йӕ риуы бинонты нӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй сӕ бинойнаг театры куса, цӕмӕй изӕрыгӕтты сӕ хӕдзары ма уа, фӕлӕ Валодя уыцы хъуыддӕгтӕм бынтондӕр цӕстӕй кастис. Ӕвӕццӕгӕн, курдиатджын адӕймаг Хёмӕй бӕрӕггонд цӕуы ӕмӕ-иу Бертӕй дӕр райсомӕй тагъд кодта ма байрӕджы кӕ, ма байрӕджы кӕн репетицимӕ, йӕхӕдӕг-иу ӕвӕццӕгӕн сахаты мӕрдӕгмӕ-иу хъуыди репетицимӕ, уӕд-иу ацыдис ӕмӕ-иу спектакльмӕ дӕр, репетицимӕ дӕр йӕхи цӕттӕ кодта. Мӕ зӕрдӕйы цы уыди, мӕ мӕнӕ Баллаты Валодяйы уынгӕ куы фӕкӕнин, зӕгъгӕ, адӕймагӕн мӕнӕ йӕ зӕрдӕйы цытӕ вӕййынц, уыдон куы сӕххӕст вӕййынц, уӕд уый вӕййы тынг диссаг. Цымӕ мын уый царды йӕ хорз къах ӕрывӕрдта мӕ куысты мидӕг, ӕмӕ уый фӕстӕ бирӕ зарджытӕ ныффыстон, чиныг дӕр рауагътон. Уыдис бинонты хистӕр, ома бинонты мах бинонты нӕ, фӕлӕ йӕхи йӕ мад, йӕ фыд тынг раджы амардис, фӕлӕ йӕ мад дӕр бирӕ нӕ фӕцарди. Цардысты горӕты Нывгӕнджыты цӕдис Хёйы ӕрбакомкоммӕ уыди сӕ хӕдзар ӕмӕ йӕм цардысты, уыдис ын хо ӕмӕ ӕфсымӕр. Куыд хистӕр, афтӕ мад дӕр куы нал уыдис, уӕд йӕ хъус тынг дардта ӕфсымӕрмӕ дӕр, хомӕ дӕр. Ӕфсымӕр сахуыр кодта Мӕскуыйы Тимирязевы академийы ӕмӕ йӕ уырдыгӕй арвыстой кусынмӕ Рязань областмӕ. Ӕмӕ уым фӕцарди. Бирӕ азты дӕргъы. Йӕ хо Таисӕ та афтӕ ӕнгом уыдысты, хо ӕмӕ фсымӕр афтӕ арӕх нӕ вӕййы, афтӕ бирӕ уарзтой кӕрӕдзи, ӕмӕ нӕ уыдис ахӕм дыууӕ-ӕртӕ боны сӕм ма ныццӕуа Таисӕмӕ. Уыди Бытемыраты ус ӕмӕ горӕтӕн йе ннӕ кӕрон царди махмӕ дӕрддзӕф гомау, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ ӕнгом ахастдзинӕдтӕ сын уыди ӕмӕ кӕрӕдзиуыл бирӕ нӕ фӕрӕзтой, кӕрӕдзийы куы нӕ уыдтаиккой, уӕд ма дыууӕ-ӕртӕ боны ӕмӕ та тай кӕмӕ ныууайон. Таисӕ йӕхӕдӕг дӕр афтӕ, ӕмӕ Таисӕ къухӕй тынг дӕсны уыди алцы кӕнынмӕ дӕр, уӕлдайдӕр хӕринӕгтӕ, мӕнӕ ирон адджын пирогтӕ йой хуызӕн, ӕвӕццӕгӕн, ничи кодта. Стӕй зивӕг дӕр нӕ кодта. Иу ныхасӕй, ахӕм хорз фӕлмӕн мысинӕгтӕ мӕм баззади йӕ хо Таисӕйы тыххӕй дӕр, ну, Бертӕ ӕнӕмӕнгӕй, нӕ бинонтӕ иууылдӕр. Ӕз бузныг дӕн Хуыцауӕй гъе уымӕн, ӕмӕ мӕ мӕ аивадон фӕндаг Балаты Валодяимӕ кӕй баиу кодта ӕмӕ йын иучысыл мӕ бон балӕггад кӕнын кӕй баци. Радиойы йын йӕ зарджытӕ куы рауадзынц, афтӕ мӕ цӕстытыл ауайы, йӕ уыцы бонтӕ йемӕ куы куыстон, уӕд. Адӕймаг уый рох нӕ кӕны. Уыцы номӕн рохгӕнӕн никуы уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ ирон аивадмӕ уый бахаста тынг мӕнӕ куыд не мбӕлы, ахӕм уӕззау хуын. Валодя йӕ фӕстӕ ахӕм рӕсугъд фӕд ныууагъта, мӕ адӕмӕн кӕддӕриддӕр хӕсдзӕни циндзинад, хъӕлдзӕгдзинад, амонд. Фӕлмӕн ныхас, дам, дуры гуыбынмӕ дӕр фӕхъуысы. Ӕмӕ йӕ бонӕй уа курдиат, йӕ фӕлмӕн зардӕй ӕмӕ йӕ мидбылхудтӕй йӕ дзыллӕйы зӕрдӕ чи барухс кодта, йӕ царды ауӕдзты хорздзинад таугӕ чи фӕцыд ӕмӕ йӕ фӕззӕджы най арфӕйаг кӕмӕн у.